Dhâddhi arè tè mujizat ya, Kanjeng Nabi makhluk kesaktian. Mon kaulâ bân sampèyan ta' kodhu. Kaulâ bân sampèyan kèng ngabâlâi bapa' bân ibu, èbâlâi ghuru. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Pas parcajâ, pas yakin, mantep. Padâ bân mantep sahabat. Kadhâng mon bâdâ ganggu, atokar caro. Ya, padâ. Nèka mèlana bi' Kanjeng Nabi èkasebbhâ, "Innal mutamassika bi dinihi fi akhir zaman lahu ajru khamsina minas sahabah." Dhâddhi, kaangghuy kaulâ bân sampèyan nèka bân Ghustè Allah rè-sarè. Èpaca'è bhâghus. Makhluk ghus-bhâghus ngghi bagi kaulâ bân sampèyan. Aghâma, ghus-bhâghus aghâma bagi kaulâ bân sampèyan. Nabbhi, ghus-bhâghus nabbhi bagi kaulâ bân sampèyan. Zaman palèng bhâghus ngghi. Sampon. Kalèro. Kaulâ bân sampèyan nèka mon ta' asokkor. Mata sangko. Èparèngè, paparèng sè palèng bhâghus ngghi torè. Sokkorè palèng bânnya'. Parlona bân Ghustè Allah abâ' kaulâ bân sampèyan èpabhâghus. Parlona èghiring ka sowarghâ. Adâ' polè. Nah, adâ' polè malè ka sowarghâ. Itu. Karena sowarghâ nèka adâ' laènna manossa. Dhâddhi penduduk sowarghâ adâ' ghi manossa. Adâ' sowarghâ nèka laèn Islam. Adâ'. Kodhu Islam maso' sowarghâ, mon kafir ta' maso' sowarghâ. Sè dâdâ maso' sowarghâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Iyâ. Sè dâdâ. Ommat-ommat laèn ghi' ta' mlebbhu sowarghâ, ommat Kanjeng Nabi la. Sennang-sennangan bâdâ sowarghâ. Iyâ. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngaku Islam ta' ka sowarghâ, kaya. Mon bâdâ orèng èajhâk bhâghus ta' ghellem. Èajhâk bhâjâng ta' ghellem. Enggak. Kok ta' ghellem ka sowarghâ? Kèng, anu, iyâ. Gila denger-denger orèng, yâ, Pak. Èajhâk bhâjâng ta' ghellem. Èajhâk pasa ta' ghellem. Èajhâk maso' tarèka ta' ghellem. Kabin-kabin ta' ghellem. Malah kan kalèro, Pak. Kèng parlona bân Ghustè Allah, abâ' kaulâ bân sampèyan bhâghus. Kèng sè bhâghus sowarghâ, pas ta' ghellem. Dhâddhi, torè kaulâ bân sampèyan asokkor, baca asokkor. Asokkor kowa. Ponapa bhârâng sè èparèngaghi Allah ka abâ' kaulâ bân sampèyan, ghuna'aghi ka ibâdâ. Nèka nyamana sokkor. Andi' dhunnya ghuna'aghi ka ibâdâ. Andi' èlmo ghuna'aghi ka ibâdâ. Andi' omor ghuna'aghi ka ibâdâ. Nèka. Nya' bânnya' orèng bangkrut, ta' ghuna'aghi ka ibâdâ. Mon nyamaè ghuna'aghi ibâdâ, ta' kèra bangkrut. Kapan soghi pas ta' zakat. Nèka. Kapan soghi pas kaloppaè fakir miskin. Pas ta' ghellem sedekah. Ha? Ampon nèka bangkrut di bâ'na. Mula bangkrut, asoro ka Ghustè Allah. Oh, tang Ghustè Allah. Tang ta' sokkor. Ghustè Allah adhâbu neng Qur'an, "La in syakartum la azidannakum." Lamon sampèyan ghellem asokkor, kaulâ sanggup nambâi, tang Ghustè Allah. Orèng soghi asokkor, sajân soghi. Sajân soghi. Dhâddhi, torè, orèng soghi, sapa nampa nèka? Adhu, sajân subur dhunnyana. Hah? Adhu, mon sajân ampon. Kita ta' sokkor. Ghustè Allah ghun ta' ngomong, ta' ghândhâ-ghândhâ. Mon la sokkor bân Ghustè Allah soghi ongghuwân, nèka lho. "La in syakartum la azidannakum, wa in kafartum inna azabi lasyadid." Lamon sampèyan mongkor ta' sokkor, ampon, sèksana Ghustè Allah sanget. Èpabangkrut, èpasossa, èpasabârâng. Pasana. Ngètan ta' sokkor. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan èparèngè aghâma Islam ta' sokkorè. Kaislaman malè tamba sekken, malè tamba koko, malè tamba maju. Andi' dhunnya ghi' sanèka ta' sokkorè, zakaten, sedekaen. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Zadu amwalakum bis zakah, "Wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Tambâi dhunnya dhibi' kabbhi kalabân zakat. "Wa hassinu amwalakum bis sadaqah." Raksa dhunnyana bânnya' sadhekana. Mon bânnya' sadhekana, kabbhi araksa. Adhu, mon ta' sadheka, ta' zakat, adhu, katamoyan tuyul bân malem. Kemmet. Ha? Tuyul kemmet. Mon azakat ta' bângal tuyul, ta' bângal, atau kopok ta' bângal, kabbhi ta' bângal. Cè' sabâna Kanjeng Nabi, hassinu, jâgâ dhunnyana bis sadaqah kalabân sadheka. Sè sadheka rè kajâgâ. Dhâddhi kang omor ghi' sapanèka jhughân. Ramala Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Pong-pongngaghi bhârâng lèma' sabellunna lèma'. Kaulâ bân sampèyan samangkèn panèka bâdâ bhârâng lèma' macem nèka ghunaghi ka ibâdâ. Sèttong, syababaka qabla haramik. Sèttong pong-pong ghi' ngodâ, ghunaghi ka ibâdâ. Qabla haramik, sabellunna ngalolè. Mon la ngalolè ta' bisa, ha? Kalangghâr ta' bisa, ngajhi ta' bisa, ampon kabbhi. La ngalolè nyawa. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi pessen, pong-pong ta' ngalolè, torè pacakang ibâdâ. Ayo. Nomor dua, wa sihhataka qabla saqamik. Nomor dua, pong-pong abâng bârâs. Ghunaghi ka ibâdâ. Qabla saqamik, sabellunna kadâtengnganna panyakèt. Modâ, molaè teppa'na panyakèt sampèyan kaya ampon. Teppa'na panyakèt asma, teppa'na panyakèt mengngè', teppa'na panyakèt ampon, ta' bisa. La kaghâ'. Panyakèt asma, dhu. Ta' bisa kalangghâr, ta'. Ha? La polè pas teppa'na panyakèt menular. Ha? Ha? Bi' orèng ta' bisa long-polong. Kalangghâr wis apolong apa kabbhi ada panyakèt menular apa la. Sedangkan bâdâ panyakèt anyar nyamana Afriadi. Nyamana panyakèt Afriadi. Nèka dokter ta' sanggup, nèka menular ya. Dhâddhi Kanjeng Nabi, pong-pong bârâs, pong-pong sehat, ghunaghi ka ibâdâ. Nomor tello', wa ghinaka qabla faqrik, pong-pong soghi. Ghunaghi ka ibâdâ. Asadhekah, bânnya' rejhekkè nyamana. Asadhekah, bhender, ha? Engko' hajji ka Mekkah, aghâbây masjid, aghâbây nèka. Nèka nyamana ghunaghi ka ibâdâ, dhunnyana. Qabla faqrik, sabellunna fakir, mon la fakir ta' bisa. Napa sè la fakir? Kodhu aghâbây masjid è pondhuk, kasadhekah, jhâng tabung la kembung ka dâlem. Ku kembung kalowar, kembung ka dâlem. Sè tana ta' andi', sapa? Napa sadhekah? Ha? Sè aghi otak kaulâ ka tèmor. Ha? Ya, torè. Pong-pong soghi kaulâ, pabânnya' sadhekah. Mon la fakir la karè kastana. Adhu, engko' kastana ta' ghâbâyân. Adhu, nèka. Mon la fakir la kabbhi sè kèna ajhâr. Ampon. Ayo, nadhâr, ya. Ha? Ha? Sabâ, ya. Dhunnya ngarèng perawan. Dâpa' tengnga tasè' temmo angèn. Ana' adhâr. Bo, mandhâr salamet, mandhâr ka pèngghir, arasol, 10 bighi. Jhâ' ngabit-abit, angèn sèrep, orèng bighi, bhâi. Sè bighi, bhâi. Ka pèngghir, kok, sè bighi, bhâi. Hah? Nèka. Nèka kamana salamet, ya? Kamana salamet, mana salamet, ya? Dhâddhi pong-pong, bi' Allah bâreng soghi, kaulâ bân sampèyan soghi, mon bân arèna ta' sossa, sèyang ghuyâ ta' sossa, compo' empon ta' kaangènan, ta' kapanasan, pon. Enga' sapanjhâ Jepang. Enga', nah, sapanjhâ Jepang bisa. Adhu, kodhu kalangghâr sampèyan, guys. Adhu, ra' menapa rèng binè' kodhu ruku. Sampèr ta' andi'. Nah, sèyang ghun apa? Karongan. Jembhâr karongan, kabbhi karongan, saya karongan. Dhâddhi, samangkèn nèka bân Ghustè Allah ampon lè sottorè. Ghunaghi ka ibâdâ. Nomor empat, wa faraghaka qabla shughlik. Nomer empa', kompong sampèyan jembhâr. Bâjâ mangkèn marè asar, ghun lakon. Karna ghun hakiki ibadah.